I Indiana Senthang Baptist Church Mission Sunday ni ah i ruahṭi hna usih ti kaa thimmi cu Hebrew dal kua cang 20 le cang sarih Hebrew dal kua cang 20 le cang sarih. Minung hi voikhat kan thi lai i cu hnu ahcun Pathian nih bia a kan ceih lai. Minung hi voikhat kan thi lai, cu hnu ah Pathian nih bia a kan ceih lai. Cun a pahnihnak ah Galati dal ruk cang sarih in cang hra tiang si lai. Nanmah le nanmah i hleng hlah u, ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. A pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun thihnak kha a zun lai. Thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun can kha a phan ve ko lai. Cucaah a can kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u sih law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun u sih. I nihin ah hin a tlangpi in i ruah ti hna u sih ti ka duhmi cu three appointments timi Laiholh in vale ah khan kaa laklawh ngai appointment timi mu appointment cu hika cun nan hman pengmi khi si ko i three appointments timi kong i ruah hna u sih ti kha ka vun i thimmi si. Thawngṭha lei kan luh hlan ah khan lawmhnak bia ka vun chim lai cuticun duhsah tein ka vun peh thluahmah te lai. I kei hi ka zumh ning ah hin ka zumh ning ka vun i thleng ngai. Ka zumh ning ka vun i thleng ngai ka tinak cu zei ruang ah dah si ti ahcun hlan lio ahcun accident ti bantuk hna hi ka rak zumh ngai. Asinain nihin ahcun ka zumh ning kha ka vun i thlengmi cu zeidah a si ti ahcun Pathian nih hin zei paoh hi tinhmi le khuakhan piakmi program a rak kan ngeih piakmi te khi um ti khi ka zumh. I zei paoh kan ton ah khin Pathian nih kan cungah hin zeidah bia chim a duh hnga? Zeitindah nung hna seh? Zeitindah tuah hna seh? Zeitindah i remh hna seh? Zeitindah i thleng hna seh? Ti bantuk a kan duh piakmi khi um rua ti khin ka ruah. I nihin ni caan ah atu i kan chat chairman nih a chimmi zong a si vice chairman nih chimmi zong kha kei ngai tikah khan nihin ni kan i tonmi zong hi Pathian nih program chungah khin kan i tonmi si ko tiah ka ruah caah khan Pathian cung zong ah kaa lawm. Cun caan a ka pemi ṭuanvo ngeitu upa nan dihlak cung zongah tampi lunglawmhnak ka ngei i nihin ni caan ah hi bantukin Mission Sunday ni ah a rak ra khomi zumtu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak ka ngei. Pathian tu nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh timi te kha vun chim hmasa ka duh i lawmhnak bia kha kan chim ahcun tampi saupi aa peh lai i chim lo ah le ka thinlung chungah khan um caah khan mu nihin ni ah khan Pathian dawtnak thawngin kei cu zeihmanh zong ka si theng lo asinain kanmah Senthang Laihritlai ti bantuk lungput te he Pathian mithmai nan zoh i lunglawmhpinak laksawng tete nan ka pekmi hna ka hmuh tikah khin kaa lawm tuk. A chim zia zong kha ka thiam lo. Pathian nih khin nan thinlung chungah rian a ṭuan i hi bantukin kanmah miphun te i cawisannak ti bantuk lungput te nan rak ngeihmi ka hmuh tikah kei zong khi zuam duhnak thinlung khi a thar in nan ka ngeihter. I Pathian tu nih nan saduhthahnak siseh, thluachuah bia nan ka halpiakmi zong kha tlinter sehlaw kei zong kha keimah le ka si khawh tawk tein Pathian bochan bu tein ka cawnnak ah tei ka rak rial lai. Nanmah zong nih pehzulh tein thla rak ka campiak hram u timi te kha hika zawn te ah hin vun chim ṭhan, vun nawh ṭhan ka duhmi si. I minung kan si caah khin, zumtu kan si caah khin kan tonmi te khi um cio lai tiah ka ruah. Nanmah zong khi vun i zoh cio u law nan nunnak ah khin vun i ruah cio u law Pathian nih hin zei ruangah dah hi hi can can tiang maw Ziah kan nunnak hi lak loin a kan chiah hnga ti bantuk hi question mark hi ka tuah tawn. Ya ti cun kei zong hi ka philh khawh lomi tampi kha um ve i pakhat te hrawmh kan duh hna. Mah cucu zeidah si ti ahcun Bible sianginn kan kai i October sianginn khar khi khua lei tlun khi kan i ngaih tuk. Kei zong khi kaa ngaih tuk ve i fur, fur liopi cu si kaw Bawinu tiva pi khi a ngan tuk hi ti zoh ah khan cun ṭih a nung ngai. I khua cun ka tlung i Phaipha bi le Phaipha bi le khin Phaipha Phaipha bi le Phaipha e karlak ah khan hlei a um. Mah hlei te khin ka vun i ra thluahmah i khua ahcun ka um i zarh hnih hrawng ka um rua ka ti. Mah khin kir ṭhan ding khi ka si cang. Kir ṭhan ding ka si tikah khan ka nu le ka pa nih khan an ruah i ah amah te lawng cun khi phaipha bilin ah a kir ṭhan si ahcun tuan ah sakta a phan kho lai lo ti kha an lungre thei. Cucaah khin ka upa khi an ṭhangh, an hlauh, an chimh. Na nau hi na va thlah ahcun ṭha lai an ti. A tho kho lo. Mah lio ah khan a tho kho lo cun kan inn pawng pa te kha an chimh. Keimah nih khan ka duh lo ya tiah cun a no tuk rih ka ti. Atu vuican ah khin mah pa te cu Lian Khar Ling an ti. Inn pa te khi kan si. Amah nih hin inn thlah seh an ka ti. Ah a no tuk rih. Si ko seh ka ti. A si ahcun ka nu le ka pa nih an ka cahmi cu a si khawh chungin Bawinu tiva khi va tan hlah. Phaipha le in va kuai ko va kal ko an ka ti. Mah ti cun furpi cu si kaw i kan khua cun Bible sianginn kaimi zong cun um lo i keimah khan kaitermi cu ka si i zan ah khin mi tampi nih khan an ka leng. Zinglei ah cun kut te khan ka tlaih cio mah ti te cun ka kal i Bawinu cu ka zoh tikah khan ah hi cu ka tan khawh ko men lai. Khi kal in ka kuai ahcun sau tuk ka rau lai si kho lai lo ka ti. Bawinu tiva pong cu ka phan i ruah khi tlawmpal tein a sur. Plastic te kha kaa khuh. Mah cucun ka thil paw kha kaa phawi dih i ka thil vialte kha kanmah lei ah khan tiva kam ah khan ka chiah i keimah te lawng khan ka tan. Ka tan cu a fawi tuk. Ka tan thluahmah ah fawi ngai hi ta ka ti i ka rak kir ṭhan. Mah zong cu furpi lio ah cun Bawinu cu sau ngai cu mu. Mah kha khan ka thil paw cu ka ṭem ka ṭem hnik i ka tan ṭhan ah khan tlawmpal ka tan bak ah khan ti nih cun vung ti khin a ka nam mi khan ti chung bak in ti bak in ko mi lung bak kha ka tlai ka thi cang lai ti bak in ka ruah dai te bak cun lung cu ka tlai i khan ti hin ka tho ṭhan mah cun duhsah te cun kir awk kha ṭha ti lo duhsah te cun ka tan ka tan i tiva pong khat lei ral cu ka phan cu te cun duhsah tein ka kal i sakta ahcun him tein ka riak I hi bantuk bia ka chim tikah khan nanmah zong nan tawnmi khi tampi kha um cio lai tiah ka ruah. Kei zong khi kha bantuk ka ruah ṭhan ah khin mah lio khan va thi ning law ti ah khin va pam ning law khuazei ah dah a ruak khi um hnga ti zong khi ruah kan thei lai lo. Ka nu le ka pa zong nih khin an ka thei theng lai lo sinatein Pathian nih khin himnak a ka pekmi tampi chung khan pakhat te kha hrawmh kan duhmi hna khi si. Hi nihin kan nunnak ah khin kha bantuk nan tawnmi khi tampi um ve lai tiah ka ruah. Nihin ni thawngṭha i ruah ti hna usih ti ka duhmi kong ah hin kha bantuk kong te kha telh ka duhmi te um pah i a laifang zawn te ah khan ka vun chim te lai. I minung kan nunnak ah khin ṭhen thum in ka ṭhen. Free appointments ka ti cu mu. Chairman in cun the right time in an ti. Meeting appointment pathum kan ngei ti khin ka chim tawn. I ka thinlung chungah hin hi kai kan chat chairman pa nih khan a ka chim ah khan he tiah ka ruah zei kong dah ka chim hnga aw ka ti. Mah kong cu chim ning law ṭha hnga ma ti khan ṭha he tiah ka cam. Ma khin Wilton ka phan i Utah lei ka phan i ma khan ka kir ah khan cun ka thaw ka chuah kho ti lo. A cumpi tuk i ma khan focus zong kha ka tuah kho lo nak khan ka lungthli tein he tiah ṭha ka cam i ka lung ah khan mah hi chuak. I mah hi i hrawm ko usih ti khin biachahnak kha ka van tuah. Minung kan nunnak ah khan ṭhen thum ka vun ṭhen. Free appointment ka ti cang khe mu. I kan nunnak kha i zoh ṭhan usih ti ka duh ngai. Ziah ti ahcun kan nunnak ah khan minung kan hun si ah khan kanmah nih zeihmanh pathama ṭha min ahcun kanmah nih zei bantuk biachah hmanh kha biachahnak kan tuah kho lo. No freedom bak hi kan si, freedom kan ngei lo. Ziah ti ahcun nan nunnak ah khan va zoh ṭhan u law nu paw chungah khin thlakua kan um chung khi kanmah nih nawl zeihmanh kan ngei lo. I a cheu cu Senthang ram ah khin research ka tuah tawn i ka hal hna tikah khin a cheu cu fa an ngei kho lo, nau an ngei kho lo, an hring kho lo i Hakha hna an kalpi hna tikah lam ah khin a paw chung i ummi a fa zong a thi, hringtu nu zong a thimi an um Senthang chungah mu. Cun a cheu cu kan hun chuak i minung kan si caah khan atu i matansuan ti bantuk te zong kha kan hei um. Cun a cheu cu atu bantukin minung lei zohnak in cun maw a tlamtling tein hringtu nu nih khin a rak kan hrin. I thlakua nu paw chung kan um chungah khin kanmah tein kan tuah khawhmi zeihmanh um lo. Cun Lai lei hringtu nu le hna cu va ruat hna u law ciammazi kong zong khi a theimi khi kan tlawmte cu an tlawmte cu. I kan nunnak ah khan hei i ruah cio u law zei ruang ah dah nihin ni ah hin hika hmun le hma ah kum 30 kum 40 tiang hna kum 50 tiang hna Pathian nih a rak kan zuah hnga timi ka ruah ah hin a cancan ah khin Pathian nih a kan dawt ning khi khuaruahhar khi si. I atu tahchunhnak khan capo pakhat te vun chim ning law Laitlang lei ah khan ka kal tawn ah khan ka hal tawn hna. Atu ah hin kum 20 le kum li ah khan va cang ṭhan u law atu na nupi si lo cu atu na darling hi naa thim hnga maw ti khin ka hei hal tawn hna khin ah no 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 ti mi khin tam ngai cu. Asinain kan chat chiam pa cu vancung hmanh ah khin a nupi khi ṭhit ṭhan dawh si kan lawmhpi ngai. I ka chim duhmi cu khi cu capo bia khi va si ko seh ti. I minung kan nunnak ah khin atu hmanh khi hei kan hal ṭhan hna seh kum 20 le kum li ah khan va kir ṭhan dih usih law kan i thim lai maw timi khi ruah ding khi tam ngai. I Pathian nih khin khi tluk in a kan dawt i thlakua chung bak hi nu paw chung bak kan rak um mi hringtu nu ya kan i thleng kho lo mi hna cu hringtu nu le pa kan i thleng kho ti hna lo cu mu. Pathian nih a kan pekmi thluachuah. Mah ta min ah khan cu ni cu thla kei cu ka chuak lai ti bantuk zong khi thimnak nawl ka ngei lo. A caan a phak tikah khan Pathian program ning te khin vawlei cungah hin kan rak sem. Cuti te cun kan ṭhang hna. I a cheu i kei i BBC i ca ka relmi pakhat ahcun ciammazi ka relmi pakhat ahcun zeitindah ka hmuh ti si ahcun kei khi Bangkok i sianginn ka kai lio ah khan nau inn kong kha ka seih un sa ngai. Ya tiah cun ihkhun a chiami cung i kan it ahcun kan mitku thaw lem lai lo ti bantukin tahchunhnak hi ka chim tawn. Ya tiah cun Laimi chungin Senthang chungin fanu fim fapa fim ngeih kan duh ahcun nu nau inn bak hi a dam hau ti bantuk hi ka mission si ve. Ya tiah cun nau inn a dam lomi chungin cun fa a fim taktakmi a tlamtlingmi an chuak kho lai ti khin ka zum lem lo. Ciammazi le cu ka thei lo nain maw. I ka chim duhmi cu zeidah si ti ahcun fanu fapa fim hna ngeih kan duh hna ahcun atu i kan nupi le si kan far le an nau in bak kha a dam hau ti khi kei ka zumh ning si. Ya ti ahcun thlakua chung an kan poinak mah ah khin an um ṭhutnak an ihnak ti bantuk a sia rem lo ah khan cun naute khi a dam ti lai lo cu mu pung hman si ti lai lo. Cucaah cun Laimi nu le an nau in bak hi a dam bak hau ti kha kei i ka zumh ning si. Ca pakhat te ka zumhmi ahcun zeitin an ti ti si ahcun khi cu tlangva hika ahcun nan um theng lai lo. Nau kan ngeih lai ti tikah hin alcohol tam nawn a tongmi fale khi phundang deuh in an chuak ti si. Cucaah cun nau kan ngeih cang lai ti ah khan cun alcohol ti bantuk hi i sum khawh ahcun a ṭha. Hi ah ti ahcun alcohol a tongmi fa le a tong lomi fa i an hei an chuah tikah khin an thluak kal ning khi aa khat deuh lo ti khin research ah khan an langhter. Cucaah cun fanu fapa a fimmi ngeih kan duh hna ahcun kan nupi le an nau in bak kha a dam hau. Cun pa zong nih khin kan i ralring hau. Kha bantuk alcohol ti bantuk kha kan i sum ahcun ṭha. Hiah ti ahcun a fimmi, a thiammi, a ṭhawngmi ti bantuk fa ngeih kha kan duh cio cu mu. E cuti te cun vawlei cungah khan kan rak sem hna. Kan rak sem hna kan ṭhannak vawlei khi aa khat cio maw ti si ahcun aa khat cio ti lo. Hiah ti ahcun a cheu cu an rum, mirum chungin an chuak. A cheu cu sifak chungin kan chuak. Cucaah cun Sweden ram i minthang taktak a simi physician timi sibawipa nih a chimmi cu zeitindah a chim ti si ahcun a dangdang zong ah tampi ka chim tawn cang. Vawleicung mi vialte hi nihin ah hin ṭhen li phun li kan um ee ti. Phun khatnak cu ti ke in nihin tiang hin lam an kal rih ti. Mah pawl cu amah nih cun sleeper era ah an um ee ti, phanat chan ah an um ee ti. Duhtiah minung hna cu bicycle motor bicycle te khi an i cit i bicycle chan ah an um ee ti. Tahti ah minung hna cu driving timi monghnak motor monghnak chan ah an um ee ti. Sadohtha minung hna cu flying chan a zuangmi chan ah an um ee ti. Nannih US a phan cangmi hna cu zei chan ah dah nan um ti si ahcun driving le flying chan ah nan um cang. Asinain nan kal takmi senthang lei khi ke in a kalmi chan ah a ummi kan tam tuk rih. I atu ah khin Mission Sunday si, Mission Sunday te khan tlawmpal te vun peh ka duh mah te khi. I ti te khun a ummi a ṭhangmi kan si hna i kan chuahsemnak zong kha a khat cio lomi tein kan rak ṭhang na nannih cu khi vawleicung i industrialized nation an ti i a ṭhangcho bikmi sehhmuh thunkapi daw naingan timi ah khan ram sarih um i mah ahcun America, Canada, Pintit, Italy, Germany, cun Japan, Japan hna khi an si cu mu. I Russia tu cu an hei zuh cang. Vawleicung a ṭhangcho bikmi bak an um tikah nan kal zong ah kha tu i kannih Europe lei ahcun ke tein kan kal si lo cu sehbing te khi kan i cit. Sinain US ah cun sehbing muisam bak kha ka hmu lo. Ya te cun motor bak in an choi dih. Cu khua nan tluan ah khan vanlawng bak in an zung i nan chan bak kha a living stand bak kha sang tuk cang. Natin Laitlang le tu mission nan tuahnak kha ka thei lo i mu. I mission nan tuahnak lei hmunhma khi cu Laitlang lei hringtu nu le pa zong khi ke bak in a kalmi khi kan tam tuk rih. Asinain motorcycle te khi a khet sa ngai cang i duhsah tein second level ahcun kan i ṭhial. I mah level ah khan kan phan. I asinain mission kan tuah tikah khin Laitlang ah khan voikhat khi meeting an tuahnak ah khan ka phan ve. Meeting an tuahnak ahcun zeitindah an tuah ti si ahcun missionary kan thlah hna lai ti si. Missionary kan thlah hna lai i bia an ceihmi cu khika lei nih khin zeitindah an ceih ti si ahcun keimah ka kal lai ti a timi an um ahcun mah cu kan thlah lai ti si. Khat lei nih khan a a si lo kanmah nih amah hi cu kal seh kawl holh zong a thiam deuh cun a dangdang a cawnnak zong hi a ṭha ma cun kanmah nih kan fial hna lai kan thlah hna lai timi khi si. Karup pahnih an um i makhe debate an tuah. A dih kho lo. Mah ca khan keimah kha nang vun chim ve tuah ti khi si. A kei zong cu chim ding ka thei ve lo. Ya ti cun missionary a ṭuan balmi ka si lo. Missionary a kal balmi ka si lo eh ka ti. Asinain kei ka fian ning ahcun ka ti nihin zong ah khan tlawmpal te vun chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun Bible ca chung kan zoh tikah khin keimah ka kal lai keimah ka thlah tuah ti a timi hi pakhat te lawng si ee ti khin ka leh hna. Ya ti ahcun Bible ca chung vialte ah khan zoh u law Isaiah ti lawng kha hika hin ka um here I am i keimah hi ka thlah ti khin Isaiah lawng nih khin a sing khawh hna. A dang cu Moses zong khi Pathian nih nangmah va kal ti ah khin kei cu ka holh thiam lo ka chim thiam lo ti. Bawi Jesuh nih a kawh chommi minung 12 zong khi Bawi Jesuh kanmah hi kan sawm law kanmah hi kan thlah an ti lo. Bawi Jesuh nih ra u law nannih cu mi tlaitu ah kan thim hna lai ee ti. Ti khin a thlah hna. I kannih Laimi lak ah khin a larmi cu zeidah a si ti ahcun keimah ka thlah keimah ka kal lai ti a timi bak hi Pathian nih hika hin banning ha can ti a thinlung a kanghmi bak si mai kan thlah ahcun ṭha lai ti bantuk kha a um. Asinain Bible ca chungah khan cun mah kha cu pakhat te lawng um i Bible ca chungin ma kan kal hnga Laimi nih kan duhmi in ma kan kal hnga ti bantuk kha cu zeihmanh kha ka chim thiam ve lo. Ya ti ahcun hika i Khrihfabu i a thlahtu nan nawl kha va si ve ko hnga. I asinain a umtu ning cu khiti khin a um tiah hopaoh nih nan theihmi te kha ka hei chim piak khi si. I Pathian nih a auh hna ning khi aa khat cio lo, a kan auh ning khi aa khat cio lo. Ya tiah cu atu i ka chim cang bantuk khin a cheu cu Pathian bak nih khin biakam hlun chan ah khin Moses nangmah kan thah lai ti. Moses nih no kei cu holh ka thiam lo ti. A si lo ti a ti i a hnu ahcun okay ti obey a tuah. I zultu 12 zong khi kanmah kan thlah tiah application proposal an ṭial lo. Asinain Jesuh nih khin ra u law ka rak ka zul u nannih cu nga tlaitu si ti lo mi tlaitu ah kan thim hna lai ti i au hna i thlah hna. Asinain 12 chungah khan pakhat pa kha cu a chuak sual ve. I kha bantuk zong kha minung cu umphung kha hei si ve. Hi ti cun Bible tuanbia khan kan hmuh cang ca khin mu. I pathumnak ah cun zei bantuk dah si hawi ti si ahcun a cheu khi missionary pawl hi vawlei cungah kanmah Kawlram mi nih kan theih bikmi missionary minthang cu ho dah si ti ahcun Kawl in khan Sia Ci Yu dah tan an ti. Mirang nanmah America nih cun Chatsan nan ti. I mah pa khi zeitindah si ti si si ahcun nan theih dih cang kha sinain hun nolh ṭhan ka duhmi cu A pa khi pastor si cu mu. Cun a ngakchia lio tein Bible ca a rel lengmang mi si ti si. A pa khua a tlawn tikah khin a nu nih khin Bible ca te khi a chim tawn i a pa khua a tlawnnak in a ṭin tikah khin a tlun tikah khin a pa te khi Bible verse te khi a rel piak tawn an ti. A pa nih khin aa lunghmuih tuk aa nuam tuk i a fapa te cu thluachuah a pek tawn ee ti si. Natin duhsa tein a hung upa deuh tikah khan Brown University kan ti lai cu atu ahcun mah ah khin sianginn a rak kai. I America hlan lio i mah chan lio ah thong shi a hrawng i a lak a rak lar ngaimi cu Pintit Politica Theorist timi Voltaire timi pa si. An min khin an i au lo kanmah zong hi kan si ve cu. Ya ti ahcun Falam Bible sianginn kan rak kai lio ah khan Wilberforce thong cu pum ti nakin kei ti ve cu ya ti cun kan uarmi min khi kan kan khi khin kan au hna seh ti khi kan duh cu mu kan hawipa pakhat cu kei cu Bible ca khi ka zoh ka zoh ah khin Solomon ka duh bik i Solomon van tum nan ka ti lai ti khi si ve kan uarmi te khi kan hei ngei cio hna cu mu a cheu nih cun a ke nu nih khin cun kei cu Esther ka duh bik kei cu Ruth ka duh bik ti bantuk khan kan min te khi kan hun i sak cio hna asinain kei cu ka ruah a ṭhan i Ah hi bantuk sak hi ka duh lo i a ti cun ka nu le ka pa nih an ka sakmi si ti lo i ka benh ti lai lo ka ti ka hmang ti lo. Natin a cheu ka hoi le cu Thomas a tina kha bantuk hin si ka chim duhmi cu uarmi te khi kan rak ngei ve. I Chansan Judah tante sianginn rak kai lio zongah khan Tom Ping timi hi America ah khin sayi sia si cu a min lar tuk a rak thang tuk Tom Ping ti si. Cun Votel ti bantuk hna hi an min a rak lar tuk i an uarmi min te khan Chansa Judah tan ti khin an rak au lo Fotel silo ahcun Tom Ping ti hna khin an rak i sak ti si. An hawile nih khin an auh hna ti si. Mah ti te khin a hun i ṭhang hun i ṭhang i hnu ahcun a ngakchia lio te he tiah Bible ca a rel lengmang mi pa cu zeitindah a chuah ti si kei cu Pathian ka zum lo ti khin a chuahpi cang. Atheist, I am an atheist ti zeihmanh a zum lomi minung ka si ti bak kha si. Mah tikah khan rangleng bakin a rang bakin khual a tlawng kan ti lai cu rang cit thiam ngai. I kan khua khin kan nih kan nih hi na le caw kan ngei. Na le caw hi cu ka ngamh asinain rang hi ka ṭih. I surkhua sianginn kan kai, lungrang sianginn kan kai ti bantuk ah khin rang ti bantuk te khi kan i cit tawn. He ti a tli na khan ka ṭih i oi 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 ka ti ah khan he ti a ka tlikpi ve. A hnu ahcun i rang nih khin voi thum hrawng a thlak cang. Rang cungin voi thum hrawng ka tla cang. Rang hi ka ṭih ngai kei cu. Ya tiah cun rang a ngeimi kan si lo tikah khan i atu Judah tan zong cu rang bakin khual a tlawng ti si. Khual a tlawng i a hnu ahcun a tlawnnak khuate a va phak ah khan tlunnak inn kha a kawl ti si. Country inn an ti. Kannih Kawlram lei ahcun Mirang ca khan country ti ahcun Kawlram pi kha kan ruah cu. Nannih nan country kha lam hme te tete ve te khi rak si i a vun i dang ve. I mah bantuk country inn te ah khan a va kal i inn ngeitu pa khi landlord inn ngeitu pa inn khan a long ti maw ti a hal i inn ngeitu pa nih a lehmi cu zeitindah a leh ti si ahcun inn khan pakhat te cu a long nain mah a lawnnak pong te i itmi pa khi a dam lo ee heh ti a ril lengmang ee i thaizing zong ah a thi khomi pa si ee ti khin a leh an ti. A si ko seh ka ti hin ka riak ko lai kit ko lai ti a ti an ti. Mah cucun mah ka zawn te ahcun i ti he tiah pakhat pa te cu a hrum a ai a hrum a ai. Makhin san cu aa hngilh kho lo. Puan khi aa khuh aa hlau ṭhan. Ziah ti ahcun a kiang mizaw pa khi a au tuk si a hrum a ai tuk an ti. A thaizing ahcun a dai i a vun i tho tikah a vun i hlau tikah ahodah si tiah inn ngeitu pa kha inn congtu pa te cun a thei maw tiah hei ti tikah a min te cu ka pronunciation kha ka chuah kho lo ans ti bantuk si rua ka ti. Mah pa te cu si i cuka sianginn a dihmi si e ti khin hotel a ngeitu pa te nih cun a leh ti si. Mah khi khi amah nih a theihmi khi si ai. Judah tan nih ṭha tuk in fiang tuk in a theihmi khi si ai. E minung minung kan nunnak hi hiti hin si hi dekaw ti khin aa fiang i a chimmi cu i ca a kong an ṭialmi an chimmi cu zeidah a si ti ahcun Judah tan nih a sualnak vialte kha Jesuh Khrih i a dawtnak nih khan a thinlung vialte kha a thurmi vialte kha cleanse thiang tein a tuah dih. A tuahnak ruang cu a hawipa thihnak thawng in si ee ti si. I hika zawn te vun langhter ka duhmi cu a cheu cu Pathian bak nih khan Biakam hlun chan ahcun Pathian bak nih a auh hna. Biakam thar chan zongah khan Pathian bak nih a auh hna. Asinain Judah tante chan ahcun mi thi in a hawipa a thihnak khin a auh ve. I Pathian nih a kan auh ning zong kha aa khat cio lo. Asinain missionary rian kan ṭuan lai i kha bantukin hotel, hotel ah an riak lai, an piangthar te lai ti khi cu a si kho ve ti lo cu maw, a contact kha aa khat cio lo. Pathian nih a rian ṭuan ning kha aa khat cio lo. I Judah tan cu hnu ahcun a lung a vun fiang i a vun i thleng tikah cun atu i Endeavor Newton Theological Seminary ah khan sianginn kha rak kai. Sianginn kai i mah ahcun zeidah a hmuh ti si cun William Carey nih nichuahlei timi ca a ṭialmi kha a rel i mah khan a lung aa thleng i missionary ka tuah lai tiah a ti. Kawlram ah khan a ra. A kong nan theih dihmi si cang. Kawlram ah a rat tikah siangpahrang hna he phunphun an tong, an serhsat, thong an thlak. Yantapu sa cheuh timi khi ca a congmi paoh nih an theih lai. Yantapu sa cheuh lio ah khan holh holh let tu ah an rak hman. I Kawl pawl nih khan nangmah hi sapai na si lai, ṭhauhhlanzi a ṭuanmi na si lai ti khin holh a lehna khan mati khin an sui. I a phunphun in harnak a tong i a hnu ahcun America ka kir lai ti tikah tlanglawng ah khan Ongpin le ah khan a thi a ruak kha an hlawt ti kha a tawinak kan theihmi si. Mah zawn te ah khan an chimmi te cu zeidah a chimmi te cu zeidah a si ti si ahcun Kawlram ah hin Khrihfabu vailamtah tung ka phun hlan lo ka kal tak lai lo I will never leave ti khin a rak ti an ti. Mah caah cun kum saupi a si hnu ah khan Uno timi pa nih khan Jesuh cu mi khamhtu le mi khamhtu si ti khin a zumh i a cohlan ti si i a cheu nih cun Judah tan khi a piangthar lo ziah ti ahcun kum kua kum hra pi um hnu lawng ah khan zumtu pakhat te lawng a hmuh ti khin an suhsuai aa khat cio lo na te khan zei paoh va si zong ah Judah tan thong tein nihin ah hin Khrihfa a rak cangmi kan nih kha kan si i ka zawn te han vun langhter ka duhmi cu Judah tan nih a tuahmi cu zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun pathum hi a tuah ti si. Number one, church planting, biakinn a dirh. Khrihfabu a dirh. Number two cu zeidah si ti si ahcun theological education cawnnak a tuah. Pastor pawl kha tring a pek hna, tintan a pek hna. Number three cu zeidah si ti ahcun translation a tuah, dictionary hna a tuah. I nihin ah hin nan Khrihfabu kong hna ka vun theih ah khan tu i hika i kan chairman pa zong nih siseh thlacamtu pa zong nih khan Mizoram lei ah India ram ah sianginn kaimi kan thlah hna kan cawm hna missionary nan tuah ti bantuk hna kha ka hei theih tikah khan Judah tan nih missionary a rak tuah lio ah number one church planting a tuah, number two theological education i Senthang chung tein hihi cu Pathian bia cawng hna seh ti bantuk nan thlahmi hna mission nan tuahmi hna ka hmuh tikah khan Pathian nih nan Khrihfabu chungah khin rian a ṭuan i kan miphun ca zongah damnak a si lai ti kha ka hmuh i nan tuahmi kha a ṭha tuk ti khin vun nolh ṭhan ka duh. I nihin second appointment ahcun zeidah a si lai ti si ahcun kan thi te lai. Second appointment timi cu aho paoh khi kan thi dih te lai ee ti Hebrew chungah khin. Ni khat khat ahcun a nung lan ding ahohmanh kan um lo kan thi cio te lai. Asinain mah kan thih hlan ah khan Pathian nih khan ṭuanvo a kan pek. I ṭuanvo a kan pekmi cu tu ah khin a dang cio, a dang ciomi ṭuanvo pi khi um cio. I hika zawn te ah hin pakhat te ka tawnmi te vun langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Galati chungah khin Paul nih a chimmi cu ṭhatnak tuah khi ba hlah usih kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun te lai ti khin ti. I kan khua khin ka pa hi lo lo thlawh huam ngaimi si. I kan khua hika hin kan khua phan balmi zong nan um lai phan bal lomi zong khan an um lai i kan khua cu hika thlanglei khin lungrang si nichuah lei ah khan surkhua si nitlak lei ah khan bawipa tlang si mah lungrang le kan khua karlak ah khan lo kan tuah lo kan tuah i surkhua lei kalnak lampi ah khan meifar kung nganpi kha ti khin a ril I mah cucu aho paoh nih khin kan kal i a tang khin kan lut dih. Aho hmanh nih khin mi cu kan hlam ding si khi kan tan ding si ti bantuk kha ruahnak zong kha a um kho men asinain a ngan tuk tikah khan an tuah lo zong kha si kho men. Mati khin aho paoh khi thing tangpi ahcun kan lut lengmang ni khat cu ka pa nih khin ah mi cu ṭha lo rang hna i cit hna selaw mi cu cit awk ṭha lai lo an ṭum hmasa hau lai khual hna ra hna selaw khi khual hna harnak an tong lai a ti i vei khin hreitlung bak hin phak phak a vun ti cu a dihlak in a hram min a dongh tiang bak kha a tah kan ti kan ti khi ha khawl in zeitin dah si hnga Senthang holh khan kan zawh ko lai maw a tak dih Mah bak kha an khuaruahhar cio, an ra i zangfahnak tein kan hlamter ve an ti ka pa cu. A hnu ahcun makhin an zuan hnawh i meifarpi cu an i lak cio. I a thu san ngai ve. Asinain keimah nih ka hmuh ning ahcun ka pa nih khin ṭhatnak te kha a vun i thim tikah khin mi zapi ca a ṭha lai ti a vun i thim ah khin mah thluachuah te khi a co rua tiah ka ruah. I amah nih cun thluachuah co zong kha aa thimmi khi si theng lai lo. Asinain ṭhatnak te kha a tuah tikah khin a theitlai bak kha mah bak kha keimah bak nih ka hmuhmi si. Aho paoh nih kan khua paoh nih an chimmi khi si. I ṭhatnak te a vun i thim ah khin thluachuah te nih khan a vun zulh. Cun pakhat te khua lei kong te kha ka vun chim ṭhan lai. I kan aho paoh khi si ko khua zei paoh ah khin Bawinu tiva cu kan kham lai ah thing kan hau ti lai lo ah tiva ahcun ti bantuk kan zuat cang lai ti bantuk khi ecology ti bantuk he ti aupi cio khi si cu mu. Kan khua zong cu meeting he tiah kan tuah. Ahohmanh bom kan puah lai lo cun ngatafuan kan tlai lai lo ti bantuk kha biachahnak kha kan tuah. I kan khua khan karet karet chairman kan ti i Karet chairman pa in khin karet paw khin ra lengmang. Ya ti cu October ti bantuk ahcun khuatelei cu sa cawknak zong kha um lo cu mu. Mah tikah khin mah karet chairman pa nih cun kan khua i ka ṭha pa khi zangfahnak tein nga tlaihnak nawl na ka pe kho hnga maw ti khin a nawl. I kan uk ka ṭha pa nih cun a khual a ngei ding na si i cucaah cun bawinu tiva ahcun va kal law nga tafuan cu lungua va tlai hlah a ti. Mah tu cu na tlaih ahcun dan kan in tat lai. Asinain a dang nga tu cu na tlaih khawh ti khin bia a cah. Bawinu ahcun a kal i bawinu ahcun nga tafuan cu tampi kha a hmuh khat lei ah va kal a hmuh hna khat lei ah va kal a hmuh hna ka tlaih ah ṭha hnga maw ṭha lo ti kha khua saupi ka ruah ti. Ah ma cun upa tar lei kan panh fawn cang uk ka ṭha pa nih le ṭha tein khonh ka hal i ṭha tein a ka chimh. Cucaah cun ka tlai lai lo ka ti i Ngatafuan a umnak chak te ah khan sur kha ka chep ti. Sur ka chep i kanmah nih cun ngakheng kan ti. Ngakheng si ko lo mei? Ngakheng bak kha pahnih bak in a tlai. Ma cun a rak kir ṭhan i Khrihfabu ah khan a kan chimh. Nawl ngaih a ṭhat ning khi mu. I Ka chim duhmi cu thil hi Pathian nawl hna, ṭhatnak hna, Pathian mithmai zoh tein thil khi zeipaoh khi kan tuah ahcun a hmasa ahcun zeihmanh khi si theng lai lo. Asinain kan chungkhar ah khin Pathian nih khin rian a ṭuan ko lai. Ya ti cun midang hna zong khi kan tuah khawhmi te khi kan va bawmh hna. Asinain a thei tlai khi chikkhat ah kan hmu lem lo. Asinain caan a rauh tikah khan Pathian nih a kan philhpiak lo. Minung nih cun an philh nain mu Pathian nih khin a rak kan cinkenpiak. I nihin ni caan ah hin nih hna cu hika hin rian nan ṭuan cu mu. I nan hmuhmi zeizat dah nan va pek hnga ti khi cu ka thei kho lo. Asinain missionary caah, Bible sianginn kaimi caah, senthang lei caah, cu bantuk caah tiah nan thawhmi tete khi atu nan thawh lio ahcun a tam tukmi zong khi a va lo kho men. Asinain Pathian he nan i pehtlai i nan i fian taktak ahcun nan chungkhar ah khin phundang tein Pathian nih thluachuah an pek hna ning khi aa dang hrimhrim lai. Cucu ka chim ngam ziah ti ahcun kan kumkhua zong kha a upa pah cang i kan tonmi zong khi a um pah lengmang cang. Cucaah cun nan tha chia hlah seh. Mission caah khin pe ko u, i pe chan ko u. Pathian nih an let hrimhrim hna lai. I kan hmuhmi cu Ananias le Safira kong khi nan theih dih cang ko cu mu. Bawipa thil khi an fir i annih cu an nuva in an thi. An fir ruangah khan asinain kannih cu Pathian nih ni nain kan fir tikah a kan thihter lai maw tiah cun a kan thihter lo. Asinain kan thlarau damnak ca khin khi ka zawn te khan chambaunak te kha rak um. Kan taksa pum cu thi lo nain mu. Cucaah cun Bawipa sinin nan hmuhmi khi Bawipa sinah pe ko u. Thawhlawm hna cheuhra cheukhat nan hmuhmi khi pe ko u. Ia tiah cun a tong cangmi tampi nan nunnak ah khan Pathian nih rian a ṭuan ning khi nan theih cang lai. A ngamh lomi zong nih pe ko u. Bawipa nih a kan philhpiak lo khi hna khi. Ia tiah cun atu hi second appointment kan phan rih lo. Ia tiah cun chan ṭha kan ngeihmi hi tu te lawng hi si ti lo. Chan saupi chan ṭha kan ngah ti lai lo. Pathian nih a kan pekmi US ram hna rian an ṭuan i mission an ṭuannak ah khan Bawipa caah khin tha chuah ko u. Bawipa nih khin thil hmete kan tuahmi tiang khi a kan philhpiak lo. I thluachuah khi nan tong hrimhrim lai. Natin zei bantuk thluachuah dah nan ton lai ti khi cu kei nih ka chim kho lo. Ya ti ahcun Pathian nih khin kan herhmi khi a theih dih. Vawlei cung i thawngṭha chim min thang taktak a ti an timi Rick Warren nih a chimmi cu zei dah si ti si ahcun mah a chim hlan ah khan tlawmpal te vun peh ka duhmi cu atu khi ka fapa te khi kum kua kum kua le thla ruk si ka ngeih. Zan kan it tikah khin a keng te khi a thak tawn ti. Ka keng khi tin ka tuah ka ti ah khin a duhnak zawn te khi ka kheng kho lo. Ka zawn te khi thawn deuh a ka ti ap a ti dong a ti ti khin a ka ti he tiah ka kheng kho lo. Minung cu na nupi zong khi si ko lai, na fapa zong khi si ko lai, nangmah zong khi na si ko lai. Ti tein a thakmi khi kanmah lawng nih kan theih cu mu. Hiti an kan kheuh ah khin voi hnih te hrawng cu an tongh nain asinain Rick Warren nih a chimmi cu kannih kan zumhmi Jesuh Khrih cu ti kan thaknak zawn te khi a kan theih e ti. Minung nih cun kan i thei kho lo cu mu. Asinain Jesuh Khrih nih cun kan dam lonak tete kan herhnak zawn te kha a kan theih i ti te khin a kan kheuh cu a zawn te ah khin. Cucaah cun Pathian cu zeizong vialte a kan thei dih tu si i second appointment kan phak hlan te ah khan tha chuah ko u Bawipa sinah khan i pe ko u Bawipa nih a kan philh lo i tat appointment kan phak tikah cun Pathian nih bia kan ceih cang lai cu tikah cun kanmah nih chimnak nawl kan ngei ti lai lo. Okay tiah khan Kannih cu a dih cang ko lai. Vanram ah kal kan ti ahcun kan kal ko lai. Hell ah kal kan ti ahcun hell ah khan kan phan cang lai. Cucaah cun tu second appointment kan phan hlan te ah khan tha rak chuah ko u. Bawipa nih a kan philh lo. Bawipa cu zeizong vialte Alpha le Omega kan Pathian si i Bawipa cungah khan i hngatchan ko u si. Bawipa tu kha i bochan ko u si timi te kha ka chim khawhmi si sehlaw tampi lunglawmhnak ka ngei.